Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 43 ka naˉ 18 19 hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 43 maˬ ka naˉ 18 leh 19 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve, A sho eˉ htaˇ hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ-oˆ. Ngaˬ k'awꞈ caˉ te tuˬ ve kanˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ law nyi taˍ-oꞈ. Chi beuꞈ kaꞈ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ taˍ peuˬ leh, nawˬ hui g'a mawˬ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ heh puiˉ hk'aw lo yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'awꞈ te pawˍ leh, oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ciˉ cawˬ saˍ laꞈ te tuˬ ve chaw maˇ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui dawˇ law taˍ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shiˍ piˇ kaˇ piˇ hto ji piˇ ve liꞈ te leh, saˍ laꞈ te la tuˬ ve, ca te la tuˬ awˬ pon kuˬ ve liꞈ hpehˇ tawˆ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ chi lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Bon ve cuˇ yiˍ, bon ve bawehˇ kaꞈ le, i jaˇ-oˬ ve nyiˇ maˬ g'a g'a piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ hk'a cawˇ cawˇ nyi sha ve yehˬ k'a cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ-aˬ. K'o, maˍ puiˉ sheˆ piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve a yeˍ cheˇ g'a cawˬ ve k'oˆ leh, hk'a leh bvuhꞈ leh liꞈ cawˬ nyaˍ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ca lawˬ te la ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ maw maw gaˬ leh liꞈ teˇ maˬ k'awꞈ loꞈ la ve yoˬ. Nawˬ hui geh saˍ laꞈ loˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ leh ngaˬ te gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui k'oˆ taˍ ve hk'e le ve maˇ cawˬ. Ngaˬ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo hk'aˬ Liꞈ hpu maˇ henˇ jaw. Ngaˬ chaw haˉ mawˇ hpehꞈ ve awˬ k'o, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ nyi sha. Ngaˬ mehˆ shiˍ g'aꞈ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ maˍ ve sheˆ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ k'ai leh maˍ k'o, chaw deuˇ-eˬ shaˉ-eˬ hpehꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ hpehꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ hk'aw hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ hpehꞈ ve, oˇ hk'e pa taw shu ngaˬ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui yuˬ keu laˇ ve, shu haˉ pui baˬ laˇ ve ngaˬ g'a hkanˍ jaw ve, shu gawˇ taˍ yuˬ leh jawꞈ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ jaw ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw saˍ laꞈ loˍ-aˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ te gaˇ ve yoˬ tehꞈ liꞈ bvuhꞈ loꞈ la ve ceˇ. Committee te paˍ teˇ hpaˍ caˍ ve, a shu le ngaˬ hui a maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ daꞈ jaˇ ve, cheuˬ jaˇ ve, puiˉ jaˇ ve saˍ laꞈ htaꞈ ngaˬ hui caˇ ve, chi hk'e le ve kaꞈ ngaˬ hui geh lo saˍ laꞈ ca te la k'oˆ ve chi, a shu le, chi liꞈ bvuhꞈ ve a shu le. Deuˇ-eˬ shaˉ te yaꞈ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi a, ngaˬ lehˬ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve k'o, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ ceuˬ te-a te ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law ve pa taw, yawˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve te taˉ ve kanˉ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ ca tcuh ve yoˬ. Company teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, lehˬ teˇ ceuˬ ceuˬ kanˉ awˬ hk'aw lo ca lawˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ loˍ le. ရဲစခန်းထောက်ခံစာ paˍ liꞈ shaˉ naˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve liꞈ yuˬ laˇ. Oˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo chi hpaˇ mawˇ hk'awˇ jaw ve yoˬ, chi hpaˇ htawnˍ geh jaw ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ laˇ k'o lehˬ, taˇ te loˬ. Hk'aˬ ma kanˉ te gaˇ kaꞈ, ngaˬ hui kanˉ te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ g'a taˍ-oˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ g'uˇ suhˍ te k'ai tuˬ ve awˬ lawn dawˇ nyi htaˇ, yawˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ taˉ ve le, aˬ htoꞈ ma te taˉ ve le k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ nawˉ lo hpehꞈ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e chi hk'e hpehꞈ taˉ ve k'oˆ lehˬ, a yaw hk'awꞈ kanˉ yehˇ maˇ g'a taˍ tehꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ sheh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e le, chi hk'e le bon maˍ leh deuˇ sheh hpehꞈ ve hpaˇ daꞈ geuˇ daꞈ ve shu haˉ pui baˬ ve htawnˍ hk'aw keu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, lehˬ maˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ chehˇ sha puiˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve, maˇ daꞈ ve chi ma maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te leh yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh bon kanˉ te g'a tuˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ bon kanˉ hk'a dehꞈ te g'a taˉ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ ve awˬ kuiˉ awˬ haiˉ maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ a ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a ve k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ a ve kaꞈ venˇbaˆ tehꞈ maˇ nyi mawˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a shuˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ geh co ha yaꞈ k'aw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, awˬ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ caˉ leh k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ taˉ ve maˇ daꞈ ve maˇ cawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, yawˇ hui ve g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ tawˍ piˇ tsuhˇ piˇ ve aꞈ kehˉ, awˬ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh k'ai g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le. Aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ co co taiˍ taiˍ maˇ peˍ maˇ pa ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ taˉ ve le, aˬ htoꞈ ma te yaꞈ te hpiˇ taˉ ve le k'oˆ ve htaꞈ nyi leh ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui hpehꞈ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw a ciˉ kaꞈ maˇ keu. Yawˇ nyi ma awˬ hk'aw keu ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ te g'a tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ ceh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi oˇ ve htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve oˇ ve htaꞈ ceh nyi ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ g'a tuˬ awˬ pon teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 3:14 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˇ baˬ taˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh chehˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ te daꞈ taˉ ve teˇ hpaˍ, yawˇ te yaꞈ taˉ ve teˇ hpaˍ, yawˇ te cawˇ taˉ ve teˇ hpaˍ, yawˇ te maˇ cawˇ taˉ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve cawˬ k'a cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ mawˬ sheˍ htaˇ, peuˬ aˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ maˇ uiˍ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui k'ai taˍ ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 43 ka naˉ 18, 19 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shu mvuhˇ shu miˬ lo, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ k'awꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi co-e htaˇ taˍ leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ ve k'oˆ leh nyi ma dawˇ-e gaˇ-e leh, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ na ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi ha pa hk'e hpehꞈ taˉ ve ca dawˇ nyi guiˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ piˇ-a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve, A sho-eˬ htaˇ hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ-oˆ. Hpehꞈ aˉ ve awˬ hpehꞈ aˉ piˇ loˬ. Peuˬ aˉ ve awˬ peuˬ aˉ piˇ loˬ. K'awꞈ gu g'a ve maˇ heˆ, k'awꞈ pa g'a ve maˇ heˆ, peuˬ aˉ ve awˬ peuˬ aˉ piˇ loˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh taˇ k'awꞈ dawˇ nyi hk'e guiˇ chehˇ. Ngaˬ k'awꞈ caˉ te tuˬ ve kanˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ law nyi taˍ-oꞈ. Ngaˬ ponˬ laˬ htaˇ ceh te aˉ ve maˇ heˆ, ngaˬ G'uiˬsha k'oˆ ve chaw, nawˬ hui htaꞈ shu mvuhˇmiˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh nawˬ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ tcuh laˇ tuˬ ve, ngaˬ k'awꞈ te tuˬ ve kanˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui law nyi taˍ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, te peuˬ aˉ ve htaꞈ ceh mui leh laꞈ pehˉ pehˉ leh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Awˬ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve kanˉ awˬ suhˉ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ k'awꞈ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, peuˬ aˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh te chehˇ ve maˇ heˆ. G'uˇ suhˍ lo kanˉ awˬ suhˉ maˇ maˇ k'awꞈ te chehˇ ve, chi beuꞈ kaꞈ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ taˍ peuˬ leh, nawˬ hui g'a mawˬ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ heh puiˉ hk'aw lo yaꞈ k'aw teˇ caˆ te pawˍ leh, oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ k'aw maˇ cawˬ kuiˬ lo yaꞈ k'aw pawˍ la tuˬ ve, iˉ kaˆ maˇ cawˬ kuiˬ lo iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ tawˆ la tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon maˇ mawˬ jaw ve, maˇ hpehꞈ jaw ve, maˇ hkanˍ jaw ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hkanˍ tuˬ G'uiˬsha yawˇ gu taˍ ve yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te gu laˇ tuˬ ve le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 17 maˬ awˬ hk'aw lo nyi nyi-a htaˇ, hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ kehˬ nawˇ nawˇ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'a hpehꞈ aˉ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˆ baˬ ve, shiˆ mehˉ ve, leuˇ baˬ ve hk'e le, awˬ g'uˇ suhˍ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ maˇ biˇ aˉ ve, ngaˬ maˇ daꞈ aˉ ve, ngaˬ te yaꞈ aˉ ve, chi hk'e oˇ hk'e te aˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh dawˇ nyi dawˇ nyi dawˇ nyi leh, suhˆ hpuiˇ tuˉ aˬ miˍ buiˬ toꞈ ve hk'e le taˇ hpehꞈ bawˬ chehˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ pa tcuh laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ naˬ puiˉ ve saˍ laꞈ g'oˍ maˇ cawˬ, maˇ suhˉ jehˬ maˇ yaꞈ puiˉ ve naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ a shaꞈ teꞈ maˇ daꞈ aˉ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw awˬ leh meuˇ daꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ Aˍbraˍhanˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ yawˇ g'a ve, nawˬ hk'a leh chaw ceuˬ lonˉ ve awˬ pa hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ mvuhˇmiˬ lonˉ piˇ laˇ tuˬ ve, nawˬ awˬ bon naꞈ ve chaw ngaˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha piˇ a ve ka tiꞈ chi teˇ hpaˍ yawˇ g'a taˍ ve htawˇ, chaw ceuˬ lonˉ ve awˬ pa k'oˆ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo g'a tuˬ awˬ pon k'o, yaˇ k'oˆ ve chaw, yawˇ paw a ve yawˇ ve awˬ suhˍ yawˇ ve awˬ shaˍ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ. K'o yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍraˆ k'o, yaˇ maˇ k'awꞈ cawˬ puiˉ, 90 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. A hk'o k'o lehˬ, ngaˬ miˇ ma cuˇ leh piˇ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ taˍ, ngaˬ awˬ suhˍ hpehꞈ k'o yaꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chaw awˬ ceˬ ma Haˍgaˇraˆ htaꞈ k'awꞈ heuˆ leh, oˇ kaˬ lo Iˉsaˍmeˍlaˆ k'o yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ paw la ve, hu la ve teˇ nyi aꞈ taˍ leh jehˬ yaꞈ daꞈ ve, jawˇ maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve shuˍ shaꞈ ve hk'a biˇ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, yawˇ awˬ to 100 hk'awꞈ, yawˇ ve awˬ miˇ ma 90 hk'awꞈ gaˬ-oˬ kaꞈ, yawˇ geh lo Iˉcaˆ meh ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ tuˬ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ hk'a lehꞈ na yuˬ leh te ve pa taw, yawˇ te yaꞈ aˉ ve, yawˇ te hpiˇ aˉ ve G'uiˬsha leuˆ baˬ piˇ leh, yawˇ aˬ htoꞈ ma shawˍ piˇ le. Yonˍ ve awˬ pa lonˉ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ ve awˬ pa lonˉ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ yawˇ g'a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha, Iˉcaˆ ve G'uiˬsha, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha, Aˍbraˍhanˍ chi chaw daꞈ laˇ? Maˇ daꞈ. Yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ yawˇ ve awˬ nyi ma k'oˆ leh, oˇ Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ geh hpeh kuiˬ aˉ jaw ve chaw, awˬ miˇ ma maˇ ha k'aˉ leh yawˇ awˬ to g'a ponˬ tuˬ co caˇ taˍ ve chaw Aˍbraˍhanˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ taw, yonˍ ve awˬ pa lonˉ k'oˆ ve, chaw ceuˬ lonˉ ve awˬ pa lonˉ yawˇ hk'a lehꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve k'o, Aˍbraˍhanˍ hk'e ve chaw kaꞈ yawˇ ve naˆ caˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn daꞈ ve maˇ heˆ awˬ tehꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ ve hk'e le. Moˉseˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ ve Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw uiˍ la leh, daꞈ ve caˇ tuˬ caˇ leh cuˇ yiˍ henˇ leh cheuˬ jaˇ-oˬ daꞈ jaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve nyi ma cawˬ leh chaw htaꞈ g'a tiˇ pehˍ cawehˇ ve pa taw, kawˆ leh g'a hpaw toˇ ve, maˇ hkawˇ k'o, ranˇ piˇ g'a hpehꞈ ve g'a hpaw toˇ ve, chi hk'e le ve chaw hpehꞈ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ jaˇ ve, nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ puiˉ jaˇ ve awˬ hoˉ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hkawˉ hkanˇ Daˍviˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw yawˇ maˇ hpehꞈ shiˍ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ ve awˬ miˇ ma, Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ pa taw haˉ chawˇ te ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ g'a te k'oˆ ve G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve, yawˇ hk'a dehꞈ dehꞈ te ve, chaw htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ k'oˆ ve awˬ liˇ hk'a dehꞈ dehꞈ cawˬ ve, yawˇ hk'a dehꞈ dehꞈ Uˇliˇyaꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ ve, maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ maˇ g'a hkanˍ k'oˆ ve hk'a dehꞈ cawˬ ve, chi hpaˇ htaꞈ nawˬ maꞈ bawˇ hehnˇ jaˇ kuiˬ lo k'ai peuˬ-a k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ chi hk'e ceh ceh te yaꞈ ve chaw, chaw daꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve chaw Daˍviˆ hk'a dehꞈ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo la htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo loꞈ-e tuˬ ca jaˆ nyi ve teˇ yanˇ, chaw jaˆ nyiˇ g'aˇ k'ai ve htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve, Raˍhkaˆ meh ve yoˬ. Meh maˍ laˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw lo ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˇ g'a te luˬ tuˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ pa taw, Yoˇshuˆ leh maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ca bawˆ leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ miˉ hk'oˆ lo aˬ hpa ca ehˉ nyiˉ ehˍ hpeh piˇ ve yehˬ chi hk'aw chehˇ ve yaˇ hk'a yaˇ hk'a peu-eˬ ponˬ piˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Raˍhkaˆ lehˬ tiˇ pehˍ laˇ ve htaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw g'a nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw ve awˬ e lonˉ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Meh maˍ laˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ-a ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ g'aˇ va laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ e lonˉ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ la ve k'oˆ ve chi, hk'e te pa k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Saˍkehˇ ngaˬ hui shiˍ-a ve yoˬ. Sheˉ lai ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve tuˍ ve neˉ ve tsuhˆ ve, nehˬ maˇ laˇ awˬ hkawˇ tsuhˆ ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ ponˬ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ tawˆ la gaˬ-o ve yoˬ. g'a tuˬ ciˉ kaꞈ taˇ dawˇ nyi. Chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ haˍ yaˇ g'oˇ yaˇ pehˍ piˇ-a, yawˇ a heˍ caˉ k'o ngaˬ awˉ pun k'awꞈ hk'awꞈ piˇ-a k'oˆ leh, Saˍkehˇ ve mawˬ k'awꞈ hk'awꞈ yaw tawˆ la leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ suhˉ k'awꞈ pa k'ai ve, Saˍkehˇ kaꞈ ponˬ laˬ ve a shaꞈ teꞈ aˉ htaˇ maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ daꞈ k'ai ve k'oˆ chi g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw yehˇ k'ai ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve, Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai ve kaꞈ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ tuˬ fawˉ mehˍ tuˬ k'ai ve, Saˍteˍhpanˍ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ htaˇ kaꞈ, laꞈ pehˉ pehˉ taˍ leh hk'a leh huˉ nyi leh nyi ma sha jaˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ nyi-a ve kaꞈ, Sawˉluꞈ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shu htaꞈ kaꞈ maˇ kawˆ leh haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo bon maˍ leh tawˇ yaw leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi pa k'ai ve, shaˉ hkiˆ kaꞈ paˍ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ le, Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha yehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ taˍ ve ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, a shu kaꞈ biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Maˇ biˇ-a ve teˇ deˇ yoˬ. Loˍ kuiˬ coˇ kuiˬ cawˬ-a ve teˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ cawˬ-a ve teˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo leuˇ baˬ taˉ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ cheˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ pa k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ k'o, chi ve te yaꞈ, oˇ ve te yaꞈ, chi te hpiˆ, oˇ ve te hpiˆ leh htawnˍ geh jaw leh chi hk'e hpehꞈ, shu mawˇ hk'awˇ jaw leh chi hk'e hpehꞈ jaw, oˇ hk'e hpehꞈ jaw. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o, oˇ ve hk'a peu-eˬ a yiˇ maˇ uiˍ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ k'awꞈ pa k'ai tuˬ teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ G'uiˬsha te chehˇ ve chi pa taw, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'awꞈ henˇ yuˬ tuˬ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'awꞈ vawˇ ciˇ tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ taˉ kaꞈ yaꞈ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ ve teˇ caꞈ naꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui peˬ baˬ pa baˬ tuˬ, awˬ suhˉ k'awꞈ te yuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a hkaw-anˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ te tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yawˇ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hui htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu awˬ meh maˇ cawˬ tehꞈ Peˍtruˆ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ g'uˇ suhˍ lo paw la htaˇ kaꞈ hkui tcuh-a leh yaꞈ k'aw maˇ juˇ puiˉ-a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo gu na-e piˇ leh g'uiˇ toˇ pawˆ toˇ chehˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ htaꞈ bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ nyiˉ tiˍ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon maˇ g'a maˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yaw taˉ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma loˍ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ pa tcuh g'a ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ daꞈ tcuh laˇ g'a ve leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ meh teˇ meh cawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Oˇ ve lehˬ a shu le, Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ meh teˇ meh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meh chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ leh awˬ meh chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ kuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ meh lehˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te laˇ g'a ve le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ meh lehˬ ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui naˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ g'a ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui hk'a peu-eˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ chi htaꞈ shiˍ-oꞈ. Nawˬ hui laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ leh suh kuiˬ lo G'uiˬsha k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ pa taw chaw chi teˇ g'aˇ na-e la leh, nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ve chaw naˬ htaꞈ gu na-e piˇ htaˇ, yaw ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ ve awˬ meh chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e g'a ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ nyi kaꞈ cawˬ sheˍ naˍ maˇ sheˍ, aˉ nyi suhˆ nyi kaꞈ yaꞈ ngawˬ ve yoˬ. Tuˇ g'uˬ naˆ liꞈ guiˇ kuiˬ lonˉ lo liꞈ g'aˇ hteꞈ bon lawˬ leh chaw naˬ gu na-e ve k'oˆ leh, liꞈ hkawˇ k'ai leh zuhˆ shehˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ mvuhˇ kaˬ lo k'ai tuˬ yoˬ hehˉ. Nyi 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 k'o, bon yaˇ maˇ heˆ ve hk'e le kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Nyi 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 k'o, naˆ tsuhˇ kaꞈ a yeˇ maˇ cawˬ ve, shiˉ yoˬ shiˉ yoˬ kaꞈ maˇ loˍ ve hk'e le hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e te tuˬ ve G'uiˬsha tawˇ tcuh laˇ-oˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, Maˇ heˆ lawˬ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha ve tcuh yaˇ chi hpaˇ chi ma, G'uiˬsha yehˇ ve chi pa taw chi hpaˇ chi ma geh bon lawˬ a k'o na-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ hk'aw leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh, awˬ mawꞈ k'aw Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo k'oˆ leh, bon lawˬ chehˇ ve kaꞈ, k'awꞈ na-e laˇ k'o, saˍ laꞈ lonˉ chi ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, saˍ laꞈ lonˉ chi G'uiˬsha yehˇ ve k'awꞈ k'ai ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpiˆ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh, chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e tuˬ yawˇ a loˍ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, chaw yaˇ ve naˬ kuiˬ teˇ maˬ gu na-e tuˬ awˬ pon ceh maˇ heˆ. Nawˬ chi teˇ pawˆ naˬ ve na-e kaꞈ k'awꞈ nawˉ nawˬ k'awꞈ naˬ tuˬ sheˍ. Chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'oˆ ve chaw, caˇ chehˇ ve law, mawˇ la chehˇ ve law, naˬ ve k'oˆ ve chaw ca ponˬ maˇ g'a. Nawˬ teˇ pawˆ naˬ-oˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ naˬ tuˬ sheˍ. Chi hk'e Yeˍsuˆ ve awˬ meh teˇ hkui teˇ hkui kuˬ leh bon lawˬ leh na-e tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hehˉ laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ. Yeˍsuˆ k'oˆ gaˇ ve awˬ chi maˇ heˆ. Chaw teˇ g'aˇ ve co ha naˬ chehˇ ve, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, co ha chehˇ sha tuˬ awˬ pon leuˉ leh heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ maˬ awˬ pon ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ tcuh laˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, yawˇ awˬ co-e htaˇ kaꞈ 12 hk'awꞈ naˬ ve, 12 hk'awꞈ awˬ suhˍ jawˇ ve yaˇ miˇ ma, awˬ suhˍ dehˬ ve chehˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh naˉ maˇ g'a kuˬ sheˍ, aˉ poꞈ awˬ caˍ ceh g'a htawˇ ve, 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ chehˇ ve chaw aꞈ kaꞈ tu leh, k'ai-oˬ k'oˆ piˇ htaˇ pawˆ tu la leh aˉ poꞈ zuhꞈ hpui taˆ k'ai ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh maˇ g'a yehˇ sheˍ. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e ve lehˬ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ ve shiˍ liꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ naˬ ve htaꞈ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, co ha maˇ luˬ maˇ sheˆ tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ca g'a tuˬ awˬ pon, neˇ haiˬ hpeh tsuhꞈ taˍ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e piˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Ca taw Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo a naˬ teˇ hpaˍ na-e tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a taˍ ve htawˇ, yaꞈ nyi chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma teˇ te chehˇ le. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ceh Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw k'oˆ leh bon lawˬ chehˇ ve, kanˇ paˆ piˇ chehˇ ve, yawˇ hui htaꞈ ceh laˇ maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ htaˇ na-e tuˬ ve a hkaw-anˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw na-e ve yoˬ. Ngaˬ hui lawˬ ve pa taw na-e ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui k'oˆ ve pa taw shu yonˍ leh, shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ pa taw Yeˍsuˆ gu na-e piˇ ngaˬ hui sheˍ liꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Ca taw ngaˬ hui awˬ pon kuˬ tuˬ ve awˬ meh teˇ meh cawˬ taˍ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve awˬ meh le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ gu na-e laˇ tuˬ ve kanˇ paˆ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh lehˬ neˇ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ g'a ve awˬ lawn Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 70 g'aˇ htaꞈ hpehˇ peuˬ ve htaˇ, nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh lehˬ haiˬ ve kanˇ paˆ hk'a peuˬ htaꞈ g'aˇ ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui neˇ haiˬ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui lawˬ hpehꞈ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 14 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ teꞈ chiˉ maˇ lawˬ sheˍ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui lawˬ lawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ te laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve, awˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ yonˍ ve pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 12 yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la ve, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui shu htaꞈ bon naꞈ piˇ ve k'o, bon naꞈ piˇ ve hk'e le ngaˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ pon kuˬ tuˬ ve awˬ meh teˇ maˬ Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ pa k'ai tcuh laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ meh chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh leh taˍ uiˍ leh yawˆ yan leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ kuˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ lawn peu teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 5 17 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve pa k'ai gaˇ ve k'o, Laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve k'o, yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ maˇ teꞈ ve chaw hk'aˬ hk'e le taˇ heꞈ cawˬ ve le. Chi ve htaꞈ nyi a k'o shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 1:21, chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ ngaˬ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ teꞈ ve k'o Hkriꞈ awˬ pon yoˬ. Ngaˬ suh k'o ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2:20 awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi beuꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ maˇ heˆ, ngaˬ Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ. Chi beuꞈ teꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ k'oˆ ve, yaw ve, maˍ ve, sheˆ ve, te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ teꞈ chehˇ ve laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve laˇ hk'a dehꞈ fuiˍ g'a tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ teꞈ ve htaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Shaˍ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo bon maˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ a ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ, hpaˉ kaˆ lo yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ tzuhˬ dawˬ ve, yaˇ fiˍ hpu juˆ ve pa taw, k'awꞈ gu ve, k'awꞈ gu kuiˬ lo k'ai leh, yawˇ htaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ co ha hpawˇ k'awꞈ gu leh k'awꞈ maˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Paw htoˇ bon maˍ puiˉ jaˇ ve shu yoˬ ceˇ. Bon maˍ hkawˇ na sha jaˇ. Liꞈ hpu chi ve oˇ ve yuˬ leh tehˆ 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 k'o cawˇ g'a cawˇ jaˇ. Bon kaꞈ maˍ puiˉ jaˇ, tawˇ pa haˉ kaꞈ yehˇ puiˉ jaˇ pa taw, yawˇ ve maˍ hkawˇ shu hk'a biˇ na leh chaw laiˉ g'aˇ nyi ma pai ve k'o, yawˇ a ca cuˇ ve chaw, yawˇ a yawˆ yan ve chaw hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la ve ceˇ. Yawˇ chi awˬ meh g'aˇ hteꞈ bvuhˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi htaˇ hpaˉ kaˆ yoˬ, maꞈ tehˬ te kuiˬ tcuh teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi awˬ, ciˉ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ chi awˬ, oˇ kaˬ lo g'a hpaˍ k'ai cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo mui a ve saˍ laꞈ nyi ve, a lo, oˇ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ shuˍ jaˇ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ paˇ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ, nawˬ hui saˍ laꞈ shuˍ ve maˇ heˆ, oˇ ve nawˬ ve saˍ laꞈ yoˬ. Awˬ paˇ k'ai ve saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ chaw aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. Yawˆ yan ve hk'aw lo naˉ, yaꞈ k'o piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, paw htoˇ nawˬ law le. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha ve hpu neˇ haiˬ yuˬ k'ai ve pa taw, chaw neˇ haiˬ geh ngaˬ k'awꞈ te hk'awꞈ chehˇ ve k'oˆ ce. Oˇ hk'e ve htaꞈ hk'a leh k'awꞈ na leh taˍ uiˍ yawˆ yan chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ kaꞈ cawˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve, yonˍ laˇ, chi ve yonˍ laˇ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve chaw laˇ. Chaw chi teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve chaw aˬ htoꞈ ma shuˍ ve le. Yawˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ ve yaw ve maˍ ve puiˉ ve tiˉ k'o cheuˬ a, cawˇ a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw ceh yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 15 te leh 17 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ haꞈ loˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te gaˇ ve maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ leh heuˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw nyi ma uiˍ ve maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo tawˆ la ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ lo tawˆ la ve yoˬ. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ lehˬ, mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Nyi ma uiˍ ve, ha lehˬ tuˬ ve, pyawˬ ve, chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ awˬ lawn k'aoˍ chehˇ ve chaw ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, yawˇ tehꞈ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve, yawˇ maˍ laˇ ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˇ suh Pawˇluꞈ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ taw teˇ taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw geh Awˬ pa kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ, yawˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 14 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ k'o, nawˬ hui ngaˬ ve chaw ceuˬ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui maˇ na yuˬ k'o, nawˬ hui lehˬ awˬ bon g'a ve chaw maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ cawˇ lawˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 1 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'a piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve k'o, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo yeˬ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ နေ့ညမပြတ် ဆင်ခြင်အောက်မေ့, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'a dehꞈ shawˍ nyi dawˇ nyi leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ pa nawˬ e maˍ laˇ sheˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh na-oˬ k'oˆ ve pa taw, awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ kaꞈ bon shinˉ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e hkawˇ hk'a leh na yuˬ ve chaw ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ aˉ kaꞈ, laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naˍ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve awˬ hoˉ chaw mawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na yuˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˍ laˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 14 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, gu laˇ g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 64 maˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 64 maˬ ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve Awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ jeꞈ nehˆ hk'e hpehꞈ leh, nawˬ lehˬ muꞈ hk'oˆ teˇ hpaˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve yoˬ. Chi tcuh yaˇ uiˍ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha lehˬ Awˬ pa hpehꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ jeꞈ nehˆ hpehꞈ ve, G'uiˬsha awˬ muꞈ hk'oˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ-e ve k'o, ngaˬ hui jeꞈ nehˆ hpehꞈ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ le. Ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ la tuˬ chi te laˇ g'a ve awˬ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ca liˉ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ca liˉ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve sho kuiˇ sho baˆ sho shaꞈ sho chiˆ chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ le. Aˉ hteꞈ hpehꞈ gaˇ laˇ, aˉ htaw hpehꞈ gaˇ laˇ, ceˇ k'oˆ hpehꞈ gaˇ laˇ, htawnˍ k'awehꞈ hpehꞈ gaˇ laˇ, loꞈ peˍ hpehꞈ gaˇ laˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ le. Hpehꞈ gaˇ ve hk'a peu-eˬ ca liˉ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo sho kuiˇ sho baˆ hk'e le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve nyi ma i tuˬ maˇ loˍ. K'awꞈ gu te leh awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ te laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve chi pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ taˍ leh ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve chaw yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ pon taˇ hpehꞈ bawˬ chehˇ loˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh Kaˇlaˇ hpu liꞈ mehˆ cawˬ ve yoˬ le. I can, ngaˬ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ I cannot, cannot, I can't. I can't k'oˆ chi ngaˬ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ te maˇ g'a tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, can't k'oˆ ve chi awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo hti k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. In God we trust tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve teˇ yanˇ htaˇ, I can chi ve awˬ le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve I can k'oˆ ve, ngaˬ te g'a ve yoˬ, ngaˬ hpehꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ hk'e hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ la g'a ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, hk'aˬ hk'e kaꞈ aˬ htoꞈ ma kaꞈ hpehꞈ la g'a tuˬ ve, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ ve jeꞈ nehˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ca liˉ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve sho kuiˇ sho baˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ daˆ jaˇ-oˬ ve pa taw tehꞈ ngaˬ dawˇ i tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ jeꞈ nehˆ hpehꞈ ve pa taw tehꞈ ngaˬ hui nyi ma i tuˬ maˇ cawˬ. Daꞈ jaˇ ve suhˆ htawˆ shehˍ hpaˇ laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve suhˆ tcuhˉ k'u ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, daꞈ jaˇ ve haˉ pui htawˆ shehˍ hpaˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve haˉ pui shiˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e yawˇ htawˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi ponˬ laˬ htaˇ hk'aˬ ma maˇ daꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ geh gaˬ-oˬ k'o, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lo aꞈ dawˇ nyi leh, nyi ma hpehꞈ bawˬ ve nyi ma dawˇ i ve taˇ cawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ hui htaꞈ ngaˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ law nyi taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha Hk'aˬ hk'e le te laˇ tuˬ ve le? G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ha teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a biˇ yonˍ leh hk'a biˇ chiˇ aꞈ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, ponˬ laˬ maˇ shuˍ ve awˬ hoꞈ ha pai ve daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le jiˇ loꞈ-a veuˬ tehꞈ, chi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.